If celebrity no wan help you, no mean say you go go online go dey call am out. E get one Nigerian comedian wey go call out Nigerian actor Junior Pope out, say no wan help am. And this Junior Pope help me. See the video wey me and am do. Mr. Adventure Media. Everywhere pompori o. But I don see am, don see am finish. Wait. You don see the video, abi? Now make I gist you wetin happen the day wey I go Junior Pope house. As we reach there, Junior Pope comot im iPhone. You know say the phone wey I carry go no too get quality like that. Junior Pope comot im iPhone, use am do the video. After he do that video, he send am to my Xender. You understand? Now, aside from that, Junior Pope still give us drink. Me and my guy, we sit down for im parlour, drink before we go. Aside from that, Junior Pope still pay me. He still give me money. Aside from that, Junior Pope still post me for im official Instagram page a day after we left that im house. You know how many customers wey I don get just because say I do video with Junior Pope? You understand? So no be say one celebrity no help you mean say you no dey help other people. E get people wey im help. Now, for those of you wey no watch the video wey this comedian call Junior Pope out, I go like make una watch the video. People like who? Like Junior Pope. Okay. Yeah. Okay. He was shooting that day in my town, Nri. So me, Jesus Umunri, and Ofeke Dibia, we went through to see him. I say, biko, that we are still upcomers. I was like 500 followers. So say I na ya 50,000 before he will feature us. So mụnwa, ejitu m aka situ m obele ike mgbe a because I was working, but my friends ka na-agụsị akwụkwọ then. Ehe, m wee sị ya, biko, let me give you 5,000. Let's fuel you. You know? Yes. Anyị gbalị gị fuel. Ọ sị no. And mmesịa m sị ya, okay, ka m mekwuo 8. That was my last card. Yeah. He refused. So we have to leave. E get plenty people wey I do this enlargement for. Post am for social media, they see am, they no do anything. You understand? I no call them out. If the person no help you, no mean say you go come dey call the person out, say the person no help you.